Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di tempat yang mulia ini, di dalam masjid ini, dalam kita membaca akan kalam Allah Subhanahu wa taala, yaitu Al-Qur'anul Karim, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tidaklah berkumpul oleh sekelompok manusia di kalangan umatku di rumah Allah, maksudnya di dalam masjid, mereka itu membaca akan kalam Allah, membaca Al-Quran, kecuali turun kepada mereka rahmat dari Allah Subhanahu wa taala dan meliputi kepada mereka oleh ketenangan. Jadi kita saat ini insya Allah mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan juga kita termasuk dalam kategori sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasulullah pernah bersabda, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Sebaik-baik kalian ialah orang yang belajar ia akan Al-Qur'an, kemudian mengajarkan Al-Qur'an itu kepada orang lain. Jadi baik yang belajar ataupun yang mengajar akan Al-Quran itu dikatakan Rasulullah sebaik-baik manusia. Tentunya tingkatannya sesudah Rasulullah, karena kita yakin sebaik-baik manusia itu Rasulullah. Nah, maksudnya sebaik-baik umatnya itu orang yang belajar Quran dan mengajarkan kepada orang lain. Dan alhamdulillah kita di sini belajar membaca begamatan, ya Allah, ulun belajar juga, sama-sama kita belajar. Bukanlah ulun ini menggurui, kada ulun belajar juga, sama-sama kita belajar mengharapkan keridhaan Allah, mengharapkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita belajar membaca, belajar maknanya, isinya, karena Quran ini sumbernya ilmu, dan mudah-mudahan kita kau mengambil hikmah, faidah, ilmu, dan mudah-mudahan kau mengamalkan akan ilmu yang ada di dalam Al-Qur'anul Karim ini. Allah Subhanahu wa taala di sini dalam ayat ini mengisahkan tentang orang-orang kafir. Allah Subhanahu wa taala berfirman, innalladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang yang kafir. Orang kafir ini orang yang kada beriman dengan Allah, kada beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu la tughni anhum amwaluhum wala auladuhum, tidak akan bisa memberikan manfaat, artinya kada berguna lagi amwaluhum oleh harta mereka, wala auladuhum kada berguna juga anak-anak mereka, maksudnya kaina di akhirat. Jadi orang kafir nih tuh, di dunia inya kada beriman, walaupun inya sugihnya luar biasa dan banyak diisi anak buah, inya mati halkan kafir, di akhirat hartanya itu kada kau berguna, kada kau menyelamatkan inya daripada siksa neraka. Anaknya sing banyakan bisi anak buah, ajudan macam-macam tentaranya, itu kada kau menyelamatkan inya nanti di akhirat daripada siksa Allah Subhanahu wa taala, karena inya kada beriman. Walaupun inya sugih ahli sedekah, tapi mun kada beriman kada diterima, kada bermanfaat. Nah, itulah nilai mahal iman itu sangat luar biasa. Kita bersyukur menjadi orang beriman. Kita beriman ini biarlah bersedekah sebiji baras saja, ada nilainya di sisi Allah. Amun orang kada beriman 10 miliar triliun bersedekah, kada ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kada ada pahalanya, kada ada manfaatnya di akhirat. Oleh karena itu kita bersyukur menjadi orang yang beriman, karena ini nikmat besar, nikmat yang luar biasa. Allah kita ini dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala di antara manusia, dipilih Tuhan. Artinya Tuhan ini sayangan kita, sehingga kita jadikan orang yang beriman. Nah, tafsirnya, kisahnya di dalam kitab tafsir sebutkan orang-orang yang kafir itu, ujar ahli tafsir,
seperti Ka'ab bin Ashraf. Jadi di zaman Rasulullah itu ada orang kafir Quraisy namanya Ka'ab bin Ashraf. Itu pemuka-pemuka orang-orang Quraisy dan sahabat-sahabatnya, dan Abu Jahal dan sahabat-sahabatnya itu orang-orang yang sugih, orang-orang banyak bisi anak buah. Itu mereka itu walaupun banyak bisi harta di dunia, banyak bisi anak buah, itu kada kawa menyelamatkan minallah itu daripada azab Allah. Syai'an, sedikit pun kada kawa. Nah, jadi itu. Jadi rugi mun kada beriman hidupnya rugi. Ruginya apa? Di akhirat kekal di dalam api neraka. Ada juga tafsirnya di sini sebutkan nang dikehendaki dengan mereka itu orang kafir, yaitu itu utusan daripada Najran. Kan sebelumnya ini kita pernah membicarakan ada utusan daripada negeri Najran, itu orang-orang Nasrani datang kepada Rasulullah. Ya lah, orang-orang Nasrani, orang-orang Kristen datang kepada Rasulullah menanyakan tentang Nabi Isa. Ya lah. Nah, ternyata mereka setelah disampaikan Rasulullah Nabi Isa itu bukan anak Tuhan, tetap mereka itu kada beriman. Jadi yang dimaksud orang kafir ini ialah utusan daripada negeri Najran, daripada orang-orang Nasrani. Ada namanya Abu Harisah bin Alqamah. Abu Harisah bin Alqamah ini orang yang beragama Nasrani di zaman Nabi. Dia berkata kepada saudaranya ngaranya Karzin di dalam tafsir itu. Ujarnya nih, ini Abu Harisah ini pianlah orang Nasrani ahli kitab Taurat Injil. Jadi Injil baru itu Injil asli. Inya tahu bahwasanya Nabi Muhammad itu bujur nabi, bujuran nabi, karena tertulis dalam kitab Injil. Jadi inya nih si Abu Harisah nih bepandi lawan dang sanaknya. Wahai dang sanako, aku sebenarnya tahu Muhammad itu utusan Allah. Aku tahu Nabi Muhammad itu nabi yang kita tunggu-tunggu kelahirannya kemarin. Iya, itu orangnya. Bapang jadang kenapa pian wahai dang sanaku kada mengakui, kada bersyahadat, kada mengakui akan Nabi Muhammad itu kada masuk, maksudnya kada masuk Islam. Aku jarnya amun aku nih menampakkan keimananku, amun aku beriman wan Muhammad, habisam gajiku nih akan aku setiap bulan kan, setiap hari kan digaji aku nih oleh Raja Romawi di Italia, di Itali bahari itu anunya padangnya sampai ini ya dipatikan kan senternya umat Kristen. Nah, di Romawi itu ada raja-raja Romawi itu kan raja-raja Kristen dah. Itu yang menggaji aku. Selama ini aku dapat duit, dapat harta yang banyak, dapat pangkat. Amun aku beriman wan Muhammad, habis stop kena gajiku. Nang banyak tuh, habis aku miskin, habis aku ada lagi bisi pangkat. Jadi si Abu Harisah bin Alqamah ini dia ulama Nasrani, dia bahasa ini pastor lah, pendeta lah. Inya tahu Nabi Muhammad tuh Rasulullah. Cuman inya kadahapun beriman Muhammad tuh takutan kalau kada digaji lagi. Nah, kalau di stop gaji oleh apa? Raja-raja Romawi, karena raja Romawi itu raja-raja Kristen. Nah, mau saya akan Nabi Muhammad, jadi takutannya kayak itu. Takutannya kayak itu. Artinya lamun beriman wan Muhammad meninggalkan agama Nasrani ini bisa mau pakir. Inya takutan pakir di dunia, tapi kada takutan pakir di akhirat. Pada di dunia setomat aja juga. Jangannya beriman inya leh untung benar. Beriman wan Nabi Muhammad nih jadi sahabat Nabi Muhammad terkenal, inya nih sahabat yang besar ya,
sahabat yang mulia seandainya beriman. Nah, untungnya kita nilai walaupun kada tetamu Nabi, kada sezaman Nabi, tapi kita beriman. Orang di zaman Nabi itu banyak yang kada beriman, melihat akan wajah Nabi Muhammad itu, bersinar wajah Nabi Muhammad itu. Akhlak Nabi Muhammad, mukjizat Nabi Muhammadnya melihat, ya kada beriman nya. Memang dikehendaki Tuhan lah. Jadi aku tahu wahai Muhammad itu Nabi. Kenapa kamu kada mengakuinya? Aku takut kalau mereka kada digaji lagi oleh raja-raja Romawi. Selama ini kan aku ini sugih, aku banyak harta bisi pangkat di si manusia ini karena digaji oleh orang Romawi. Karena aku nih Kristen. Ajar. Bisa jualah terjadi di zaman sekarang nih. Para pendeta-pendeta yang di gereja nang wah ini nih. Mungkin inya tahu orang-orang pendeta tuh kan itu orang-orangnya nang pintar-pintar tuh, sekolahnya tinggi-tinggi sampai ke luar negeri. Kada mungkin inya kada tahu akan kebenaran Nabi Muhammad itu. Tapi karena inya takutan kalau dicopot pangkatnya kada digaji lagi, maka inya kada mau beriman. Ada kalau pernah yang kemarin di sini pernah kalian nang Dr. Yahya Waloni nang seorang pendeta nang masuk Islam ya kala wani sidin ninggalakan apa tuh gaji nang dolar, digaji dolar sidin, maka sidin jadi rektor di universitas di Papua sana. Rektor tuh pimpinan universitas fakultas. Nah tapi sidin dapat hidayah masuk Islam sidin wan bini sidin wan anak sidin kala sidin tinggalkan dunia itu, ditinggalkan gaji itu. Itu orang untung dapat iman hakon malah pas dunia asal beriman. Karena di dunia satu mata hijau biasa sakit, terus satu mata hijau amun beriman insyaallah nyaman kena mau matinya. Jadi orang-orang nang di dalam ini disebutkan ini orang nang lebih memilih dunia nang sementara daripada akhirat yang kekal abadi. Jadi Allah Subhanahu wa taala menjelaskan di dalam ayat ini, ujar Allah Ta'ala, harta mereka kan sugih tadi, tapi harta mereka tidak akan memanfaat lagi di akhirat. Anak buah mereka, iya kayak ini kan pendeta nih banyak, ini bisa jamaat bahasanya, jamaahnya anak buahnya. Amun inya masuk Islam, bisa jamaahnya tuh kada lagi bayar kayaknya. Inya kayak itu di gereja-gereja tuh inya jamaatnya tuh harus bayar. Mun kita itu aib itu amunnya seorang ulama, seorang guru memungut duit daripada murid, minta duit daripada murid, itu aib dalam agama. Kada ikhlasnya berdakwah. Tapi kalau mereka itu dasar diwajibkan jamaat itu bayar kepada pastornya. Nah, jadi ingat amun masuk Islam takutan kada dapat gaji dari pastor, kada dapat dari gereja. Itu. Nah, kita nang menggaji Allah Subhanahu wa taala, nang makan berizki Allah Subhanahu wa taala ya Allah. Kita menyampaikan agama lillahi taala. Nah, itu. Kemudian wa ulaika hum waqudun nar. Mereka itulah nang orang-orang kafir tadilah, nang lebih mementingkan dunia daripada akhirat tadilah, itu hum waqudun nar, mereka itu akan menjadi bahan bakar api neraka. Kada gampanganlah bahan bakarnya itu manusia. Bahan bakar nang api neraka itu manusianya, ya manusia nang kafir tadi. Itu kada bi ali fir'aun walladzina min qablihim. Semua ayat tadi. Itu seperti bubuhan keluarga atau anak buah Fir'aun. Walladzina min qablihim, dan orang-orang yang sebelum mereka. Kan Fir'aun di zaman Nabi Musa. Sebelum Fir'aun itu ada juga umat-umat yang mendustakan para rasul, seperti umat Nabi Hud, umat Nabi Saleh itu mendustakan Nabi Hud, Nabi Saleh. Kalau Fir'aun ini kan mendustakan akan Nabi Musa. Jadi diumpamakan nang orang kafir dari kada beriman, gara-gara memilih harta dunia, itu sama lawan bubuhan anak buah Fir'aun.
atau samawan Firaun. Firaun tuh kan inya kadahon beiman kalau Nabi Musa sama. Bisa berkumpul kena di neraka lawan bubuhan Firaun. Nah, kazzabu bi ayatina, mereka itu mendustakan dengan ayat-ayat kami, ujar Allah Subhanahu wa taala. Nya kayak inilah. Kan 25 nabi kalau nang kita wajib percaya nang anota nabi nang terkenal tah. Nah, kita amunnya tah disebutkan di sini seikung aja kita kada percaya, otomatis sih kita sama aja kada percaya seberataan nabi. Contohnya kayak ini. Ada seseorang inya percaya dengan Nabi Musa, percaya dengan Nabi Isa, percaya dengan Nabi Ibrahim, percaya dengan Nabi seluruhnya. Sabuting kada dipercayanya, kada percaya dengan kenabian Nabi Muhammad. Itu sama inya kada percaya lawan seluruh nabi. Nya bakaitan aja tah. Amunnya inya beriman dengan para nabi, mesti inya harus beriman dengan seluruh nabi. Kada mau pilih. Harus beriman seberataan itu nang buju-buju beriman, dan alhamdulillahnya kita beriman kepada seluruh nabi-nabi nang disebutkan dah dalam Quran dah atau dalam hadis ya Allah. Lain nabi palsu lah, misalnya namanya Anang misalnya kau nabi itu lain nanti nabi yang terkenal kan yang sudah diyakini itu kenabiannya. Jadi mungkin kita telah beriman dengan Nabi Muhammad tapi kita kada beriman dengan Nabi Nuh misalnya, itu iman kita Nabi Muhammad itu batal. Jadi harus beriman kepada seluruhnya. Kalau mau berpilih-pilih. Nah, orang Nasrani itu nya beriman mungkin dengan nabi-nabi yang dulu tapi kada beriman dengan Nabi Muhammad. Orang Yahudi beriman dengan nabi-nabi yang dulu tapi tak kada beriman dengan Nabi Muhammad, sama ai bohong imannya itu. Jadi amun beriman dengan nabi dahulu mestinya beriman juga dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, fa akhazahumullahu bi dzunubihim, maka Allah taala akan menyiksa mereka dengan sebab dosa mereka, dosa nang mendustakan ayat-ayat Allah, dosa nang kafir nih tah. Wallahu syadidul iqab, Allah taala bersangatan siksanya, artinya siksanya tuh luar biasa, nang dahsyatnya. Mudah-mudahan kita dijaga iman kita sehingga kita mati akan membawa iman, selamat kita di akhirat kita. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.